Prouvez-moi que Dieu existe. Quel croyant n'a pas déjà une fois dans sa vie entendu cette injonction? Et quel humain ne s'est jamais posé la question de l'existence d'un Dieu, ou du moins d'une entité supérieure qui nous dépasse? Selon moi, cette démarche est vouée à l'échec, car Dieu ne se prouve pas. En science, il est bien plus commode de démontrer l'existence d'un phénomène plutôt que son inexistence. Donc si Dieu n'existe pas, bien malin à celui qui pourra le prouver. Et si Dieu existe, il est par définition bien au-delà des lois de la physique, de la chimie ou de la biologie, donc il n'est pas non plus possible de prouver son existence. Face à ce dilemme, il me vient les paroles du renard dans le livre d'Antoine de Saint-Exupéry, Le Petit Prince. On ne voit bien qu'avec le cœur, l'essentiel est invisible pour les yeux. Car en réalité, la foi, c'est comme l'amour. En fait, la foi, c'est de l'amour. Car tout comme il n'est pas possible de prouver l'existence de Dieu, il n'est en réalité pas possible de prouver l'existence de l'amour. Ce que l'on appelle des preuves d'amour sont tout sauf des preuves. Offrir des fleurs, être attentionné, passer du temps avec l'autre, tout cela, un bon acteur ou une bonne actrice peut le faire, pareil. Les modifications corporelles liées aux sentiments amoureux sont étudiées scientifiquement, mais elles permettent de comprendre, ou du moins de percevoir, comment fonctionne le sentiment amoureux. Ces études ne prouvent pas l'existence de l'amour. Pourtant, quand on aime, on le sait, et on n'a pas besoin de preuves pour cela. Ce que nous appelons des preuves d'amour, c'est en réalité le carburant de l'amour. C'est ce qui entretient le sentiment amoureux, mais ce n'est pas une preuve. Alors, avons-nous compris cela? Souvent, croyants comme non-croyants veulent des preuves de Dieu. Peine perdue. Peine perdue? Pas si sûre en fait. Car d'après Jésus, il devrait exister une preuve de la réalité de la foi en Dieu, l'amour justement. Je vous donne un commandement nouveau, que vous vous aimiez les uns les autres, comme je vous ai aimé, que vous aussi, vous vous aimiez les uns les autres. Si vous avez de l'amour les uns pour les autres, tous sauront que vous êtes mes disciples.